Ég hef átt mjög marga kennara á mörgum skólastigum og ég á mínar minningar frá þeim öllum. Ég hef svona í seinni tíð verið að gera upp hvernig það var fyrir þá að kenna mér og vinum mínum. Ég held að það hafi verið dálítið verkefni og mjög ótengt námskráni, bara höndla okkur og óstýri læti og athygli sýkina í okkur. En ég man mjög vel eftir íslensku kennara sem að var mjög flink sem sagt við að finna frumlegar leiðir fyrir okkur til að leysa ýmis verkefni. Hún sem sagt lét alla nemendur yfir veturinn lesa ljóð í íslensku tíma og hvatt okkur síðan alltaf líka til að sko ef þið viljið þá megið þið semja ykkar eigin ljóð. Þannig ég gerði það og samt eitt grínljóð og var óðalega mikill töffari að flytja það og allt í djóki sko. En ég fekk rosa fín viðbrögð við því og lét eins og það væri náttúrulega bara eðlilegasti hlutur í heimi. En þetta var alveg stór merkilegur hlutur fyrir mig og ég gleymi aldrei, þessi kennari, hún hélt svo mikið með því að ég hefði gert þetta. Hún fór sko og las ljóði fyrir alla kennaran á kennarastofunni og þeir voru svona rósamanni á ganginum og maður svona fór hjá sér og þetta man ég rosalega vel því að þetta er aldur þar sem að eitthvað svona jákvætt og einhver hvatning getur skilað sér svo margfalt tilbaka seinna. Og ég held að það sé kannski það sem er dýrmætast við að vera kennari. Eftir kannski 10-20 ár þá ertu búin að kenna mörg hundru manns og það er alveg bara mjög margir sem kannski þegar þeir bara hugsa það segja já, þessi mannski hafði bara svakalega jákvæð áhrif á mig.